Bak, gelmişik 10 Ağustos 2025 il Lerike Çay Yurt kendini geçtik. Gedirik Çay Yurt kanyonuna. Grupamız 15 neferden ibaretti. Yavaş yavaş gedirik dereye. Hele ki böyle. Bak, gelmişik 10 Ağustos 2025 il Lerike Çay Yurt kendini geçtik. Gedirik Çay Yurt kanyonuna. Grupamız 15 neferden ibaretti. Yavaş yavaş gedirik dereye. Hele ki böyle.